Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta idrama ita, ket in patulod ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan nga aljon, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga aljon. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama. Bareng makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Kasano iho? Nakasagana ka di amin dagiti rumbang ama isagana para iti panagkalaysayo kini Joyce. Wan mama. Dagiti langin souvenirs ti mor ura sumangbat. Nasayat mat nga rod no kasta. Kamaudyanan na, agkalaysa kayo matlaangan iti nobyam. Wan nga rod mama. Double celebration pa ya. Gaputan na awat akadagos iti trabaho. Wan nga rod iho, ba nag-arumbang apagyamanan tayo iti Diyos, aljon iho. Wan mama. Katagyaman akmet kada kayo. Ngamin, kinabailan nyo ngayon sakat ipanagadal ko, nga urag may kayo. Awan na nyaman na iho. Pagrabagak day takas inam. Tinapatag ita, nagradwar kan. Kang runaan iti amin, addan trabahom, ket agkasar ka pa yan. Utang ko amin katakay ti panagbaligik, mama. Ket ikarik, aramidok mat amin akabalak. Tapno masubatak amin dagiti rigat ken sakripisyo. Congratulations, Aljon, Joyce. Thank you, best. Best wishes. Agyaman akmanan, best. Thank you, Hazel. Di kayo pag-aawit ha. Tagsasala tayo pa intun rabi Ah? Katwan na, Aljon. Day talaga yam. Go! Wan nga kay so, best. Anyat amo tayo ngay. Amangan no dito'y mumutan amasarakan ti dawan mo. Ah? Oh, Wala niya. oh di ba? At tatagiti ibabarkada kasiman nga adda dito, Hazel. Iyam-amu kanto intun madamdama kadakwada. Anya? Di ka din agkad-kad, best. Malaan hawanan. Barang siyak matanti sumaruno ang maikalay-sa. No kasta, masikog kan bakit? Wan Aljon, sigon iti doktor, talo abulan ti inawag. Ay na, diyak mailadawan tiragsak ko bakit? Uray siyak matalakay. Nalaos ti ragsak ko, idi imbaga ti doktor a masikugak. Kat amom ka di? Tanya, Lalaki, ti inauna nga anak ta. agpeso? Wan. Yes! Yay! At nangaroon junior ta, ano kasta bakit? Wan alakay. Yahoo! Yes! Di mo unay ti agpukaw amangan numarengreng dagiti ka aruba. Diyan lang amin malapdan ti bagik. Kapoy tinalaw sa ragsak ko bakit? Iso na lang da. Nantanak mo tin sumalpak iti barko. Awanak to iti sibay mo into nagpas ngay ka.
Wan nga rod, Ang sana bale, taka na yung nagtutumawagan ka bakit? Ay, katrumbang lang, Aka na yun ti umawag, lakay. Katuwa na. Mabit lang kit di mat ati may sa tawan a panagbarkom. Apag huston to, inton agbakasyon ka. Pabinyagan tantumat ti anak ta. Hello, bakit? Kumusta kayo? Kumusta kayo itanakta? Okay kami lang matlakay. Ada ka ni mama ni baby. Ada da ijerwar nga agpapainit. Kasta ka di? Wan. Ay na, kailiw kayo una yan bakit? Nangrunakin ka. Kahit kan nga agkan kin arakupan. Ay kat dumtento ka di day tagon daway aljon. Di dandanin ti panagbakasyon mo? Wan bakit? May salayang na bulan ti Urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Oh, mabiitan day talakay. Lumabalin lang nga ron kumaguyudak ti aldaw, inaramid kon. Makadin na kayo mo tinitanakta. Sana bale. Tao madanimat ti panagawid mo. Di ka ka di madanagan. Tada kami lang dito'y nga agur-uray kan ka. Wan mo't kid diya bakit? O sige nga Roden, baliwak tuman ang tumawag. Wan? Nag-break kami lang, bit. Agsubli ako niti trabaho. Tita! Ayun! Ino ti anak ko na yan. Nakatatair ti anak ko talaga. Wow! Oh, ala, gusto pa lang day tapa ng reray aw mo iti anak talakay. Iyag mo tadigusag pay. Siya akong timang digos bakit? Basta isaganang timang digos na. Mala, sumaruno kayo nga rod ijerwar, ta ijay tadigusan. Mayat ijay ta nalawlawa, kan mayat tiinit na. Wan bakit? Ay, nagbital daw. Mas nakaano lang yung dinagawid daw. Gamita, agsubliak man na yung barko. Wan nga rod maikawa kamin tulakit ti itikawan mo manan. Numabalin lang kumatisan nagtrabaho. Tapos nagdidin nato yung tinaldaw. Aramida ko. Ay katagan anos ka kadila kay. Tanusan ka ngagtrabaho, awan mat ka nan tayo. Ken maysa, nasken nga agurnong ta para iti masakbayan ti anak ta. Wan bakit? Masakbayan to dagitag balin nga nakta ko nama. Anya? Kurang timay sa lain bakit? Nayunan tabay. Tapno atan tumot, kaya ayam na sigaw. Ay sus! Itanto pa'y amay-may sa laeng ti anak ta, ket kasla dimon kayat ti agtrabaho. Ita, kayat mo pa'y amanayunan? Saan ba't nga itijak kayat ang trabaho bakit? Tijak lang kayat, kat ti maiadayo akada kayo. Alawanan. Aganos ka ata isumat ti pinilim at trabaho, ti agsiman. Iso, magngaro ti nakaibatugak bakit? Kasta? Wen, nala, umay ka man kit dito, ipapasta tagin nilo bakit? Oo, saan dito'y salas? Amangan no, ada makakita ka data. Mapantay jay silid talakay. Umay ka, Ibaba na kay Jun. Amangan no, maibatan na. Pare Aljon, agaw awis met ni Boss Jimmy itay. Apantayo ka no ag happy-happy. Ha, sa dino ka no pare? Ay kat sa dino pa'y kuma. Itibar Ha? Oan niya, kayat mo ta sumurot ta. Padasan taman mo ti ag unwind. Makasikur mo ti kanayo na trabaho. Ay gat, wala, pare. Mapantayo man mo ag palpaliwa. Baring makabirok man mo ti agas ti mata ko nada. Loko ka talaga, pare Dexter. Ado ka no ti kalapati jay. Anya, kalapati ko na, pare. Huwag, kalapating mababa ang lipad. Maawata mo't siguro, hindi kaya't ko asawan paray. Anya. Masikog ka ko nam, Joyce. Wala kay. Kanayon ama ditirik na.
Kanayon ang maululawak, iso na panak nagpa-check up. Kat day chay, namwak nga ginawak manan. No kasta, doon tunti anak ta bakit? Wen iso ang masapol nga gagat ka nga trabaho. Iti kasta, ada pang allowance mi kadagiti anak mo. Ay na, magagaro na kid di man nga gawid Excited ako unay na makakita man rin kada kayo. Anya, kat no kasubsublim laang di tabarko. Ita, ti panagawid mo manan ti bagbagam. Kailiw ka nga ron unay bakit? Nang runa kitagbalinin na duwat anak ta. Talaga kayat kung gawid. Gaid mo kit diti ang trabaho. Iti kasta, daras ka makaornong. Kan, anadam ti bagin dita narigat no agsakit ka. Nang runa kat awan kami ang mga iwan kan ka. Wan bakit? Awan rumba nga pagdanagam kanya. Da kayo kidi ata alad dita. Mangan kay tinasusustansya makmakan. Iti kasta, nasalun at tutipas ngay mo. Hoy, paral John. Itay pa ya dumugam ti silpon mo At dan sakit urayong magtiks Ha? Nasiputan kayo idirabe paray. Rimwar kayo manan kinichis ka. Saan ka day? Shh, tangiwan mo pare. Ang mga nod na makangagan ka. Katanya pa iti panunutin da. Kunak, topay kat paray. Ayos. Solve ka man nga rodan no basta. Tangiwan mo kunak. Kanya ka kadi. Sabalya talaga mati karisma day jachis kanya. Wan nga ron. Diyak malaptan ti pagikamang tagikwaking kuwana. Ang pang-asi mga pare. Awan ko mati makaamoy ti daytoy ha. Danagmon pare. Sa anak mo't at chismoson niya. Don Tore, I can keep secrets, pare Aljon. Ngamiti may isa kondisyon. Ano da ito kondisyon pare? Tulungan nakman na mangharom kin ni Hazel. Ha? Day talaga ya. Ariglado pare. Kumusta ngay matisiman ti asawa na, best? Kastoy, best. Kanayon ang maili, ho. Ang naskan nga agan ano sak taisumat nga rin ti trabaho ti asawa. Ay, agar-aram nga rod ni Dexter kanya. Jak kaya? Apay matadi mo kayat. Barumat ni Dexter. Nataer pa'y. Isutay kun kunada tall, dark, and handsome. Ay na, best. Jak to kayat kang parikot. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, best. Sigurado a babaero day ti a Dexter. Nang runa kat adda iti barko. Ado ti babae ijay. Napipintas kan sexy. Anya? Saan ba't siguro kasta? No talaga nga ayatan na ka, di na kanto pulos isukat. Ay nati ko nam a best. Awan pamatik. Kaadwan asiman wenno bumarko kat babaero. Saan nga amin, best? Wanan, sorry naman, best. Siman gayam ti asawa man niya. Kumusta, Aljon? Satisfied ka matlaang ka di dirabe? Permi boss. Ayos nga rod ano kasta. Hangam, palagipan ka lang aganad ka. Tama nga no maamuan ti asawam, ti aramidam. Saan nando ang maamuan, boss? Di kag sigurado, Aljon. Di kay ka di matanagan, boss. Patsik nga awan ti maamuan na. Ngamin, nalaing amang ilamang. Di kag sigurado hunakmanan, Aljon. Ngamin, padas honda kita. Ha? Hunaka nalaingak hamang ilamang. Ngam sana nagbalin iti asawa. Iswasi ka, san lang adubli ti aramidam a panaganan. Naskan nga agsipot-sipot ka, nang runa no agawin ka. Oh, apay akas na tila nga maljon. Kasla di ka makaid na. Kuha bakit? Pudutan ak ngamin. Kasta?
Kat ingka agdigos iti kasta mapreskuan ka. Wan man bakan. Isaga naman nga ro titwalya kan ti pagsukatak, tagdigo sakbit. Barang mapreskuan ti bagi. O sige lakay. Ala, umunag kan iti banyo. Ta isa runok ti tuwalya kan ti pagsukatam. Anya tayo dyan? Cellphone samat ni Aljon ti agriring. Kita agman. Nakabulsan samat iti pantalon na nakabitin iti likod ti ridaw. Adeta. Dito'y ngagpaiso ti ayan na. Numero lang mat. Tinasaya at sungbatak. Amangan no napatagda ito'y nga awag. Hello, Aljon. Apay nga itamla nga batang ti awag ko ken ka, ha? Kunam apaw itan nak apaman ang makababaka iti barko. Angam apay nga agingga itakat awan pay laeng. Ha? Hello? Hello, Aljon. Sumungbat ka. Hello? Ayan tayo pagsukatan ngay bakit? Ay, ni, apay nga dakin ka ti cellphone ko. Awanan kay tibain, Aljon. Kaano pa'y aluklok ko, nak? Kaano pa'y? Kuwa ba ka ta? Diyos, dagan na kumapay. Pangasim, agpatawagak. Awanan kirumbang nga ipalawag mo. Gaputan na lawagan ti amin kanyak, Aljon. Adda babaim! Ayop ka! Awanan kayo itibain! Anya nga minayati nararamid mo, iho. Mama, daking gagaro ti amin. Kan may saan ko babae timawag? No saan mo a babae? Asino nga ro dayjay alaman? Oh, mama, pampalipas oras ko lang dagi jay babae. Saan ko idangay ayatan? Kwarta laang timasapul da kanya. Tiyakam mo kan Kaljon. Ti amok kat pinadakkel kamot nga dabuteng na iti Diyos. Ang apay akas tamot tentar aramidem. Apay, iho. Sorry, mama. Sorry talaga. Ikaring, saan na maulit? Saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan, Aljon? Mama, Ala-ala. Ingka kasarita ti asawam. Ay aywam, ta siya kun ti makaammo kadag iti apu ko. Ornosem ti parikotyo nga agasawa, Aljon. pakawanan na ka din abakan. Sorry. Sorry talaga. Di kagdanag. Tasaan kumot nga inayat day jay ababay. Pampalipas oras ko lang kabayatan ti kaddak iti barko. Si kalaang day ayatek. Patyan na kumamat Joyce. Uston, Aljon. Uston! Ikarig, saan na maulit pa eh. Promise. Diyan kong sublihan ti kasya bisyo. Basta pakawanan na kuma. Pangaasim. Nagyang anak. Dawaray ka sa ano kadagsan ti baso lang naramit ko. Kat pinakawan naklat na bakit. Aljon. Di kagdanag. Diyak sayangan tintin mo gundaway kanyak. Agyaman ka. Taruming ring baulat na ti panagayat ko kan ka. Kan ipagpagapok matlaang kadagiti anak ta. No saan lang. Diyak laamon, Aljon. Banaga pagyamyaman ako na bakit. Kat ulitak man ang dagkid daw iti pamakawan kin ka. Lipata man day taabanag. Ti panunutam ita. Kat ti masakbayan dagiti anak ta. Agsubli ka iti barko. Tapno mapan agtrabaho. Saan kat atapno apan agbirok iti babae. Nawatan. Bakit? Iti maminsan pa'y nga aramidem ti agbabae. Di kanton pulos mapakawan, Aljon. Day tati imulam iti panunot mo. Oh, itaman pa yakaslasan ka nga excited nga bakasyon pare. Pare Dexter, Apay, di mo ka di kailiw ti pamilyam. siyempre, kaili ko una ida. Iso na lang da. Kaslamabayin ako nagpakita pa'y katakwada. Nang runay ti asawak. Di mo't okay kayo lang kini Joyce. Sakpaya nagsubli ka dito'y barkaw. Juan, ngam amamat.
Ajaklat talalapdan ti bagik anang ikama, itinaduma-duma a babae, pare. Kat ti pagdanagak, amangan nun nakaala akon iti sakit, kapo kadag iti sintomas a marikiriknak. Ay kat agpa-check up ka pa'y nga umuna, paray. Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Numan bilang kasta, nasken nga agpaagas ka pa'y. Pare Dexter, Di kagdanag, tasyakton ti makaamo nga mangipalawag iti asawam. Ibagak adida ka pa'y laang pinalubusan nga gawid. Apay, mama. Apay. Anya launay tinaramid ko abasol iti anak yo. Tapay akastoy tinaramid na kanya. Joyce, iha. Nagsakit, mama. Nagsakit. Anya launay tinagkurangak. Tapay akastoy ti ipapay na kanya. Awan basol mo, iha. Awan. Nagsakit, mama. Awan umasping ti kinasakit na. Kasla madudog ti pusok. Numalagip ko ti sa magapuanan ti panangluko ni Aljon kanya. Nagsakit. Hustonan, iha. Di ka nagsangit. Maawatan ka. Maawatak ti marikriknam. Gaputa kasta akbat idi imbati da kami ti ama ni Aljon. Ang umsana bali. Ikarik adi kay baybayan kadagiti apo ko. Agtalinaed kayo latta iti poder ko. Kabayatan ti panagpapaagas ni Aljon. Mama. Di ka agdanag, iha. Ta sa anak amakibiyang itinagbaetan nyo nga agasawa. Respetuak ti anyaman a desisyon mo, balasang ko. Si kamat gayam, Aljon. Joyce, No dagiti ubing ti gagaram. Awan da dito'y balay. Impasyar ida ni Joel. Napanda ijay plaza. No kayat mo ida ang makita. Agsublikan to langan iti sabaling aldaw. Ta sigurado nga agmalmalam da ijay plaza ita. Joyce, Di na kun maala iti panagsangit-sangit mo akasta. sabay ko mata, mapakawan na katakita to nagpasulakan ka. Namayagan ang napakawan ka, Aljon. Iso na laang, tasaanan ang may subli pa'y ti sigod alin nang ta. Dinadaal mo ti panagtalagkukan ka. Iso ang namimpinsan matan anapukaw ti panagayat kukan ka. Joyce, Pasensya kan. Ngam addan sa bali nga ipitpitik to'y pusok. Agpaimbag ka kitli. Kat isimpa matan ti biyag mo. No may papan ka dagiti ubing. Nawaya ka matamang sarungkar kadakwada. Di kag tanag. Tadyak ipaidam ida. Karbengamat kasi kakit nga rod ti amada. yan, tikastoy. Nagsakit tikastoy, makikita kita. Imbes sa kumati ka doon na kita anak ko. Nagpaspas siya. Imbes sa kumati awagan tayo ti Dani. Imbes sa kumati mangsaksaklot. Mangugugba. Mga arakop ka na kuwada. Saan? Nasa bali mo tinatao. Nagsakit. Nagsakit. Anak ko. Ipatpatag kayo na yung unay. Kastamat tuniti na yun. Nasapay ko mata mapagawandag. Diyos ko. Amom no kasano ti panagbabawi. Sabay ko ba talaw-lawagam ti panunod na kitanak ko. Iti kasta. Kat didak tuguraan. Tarabayo midahay tinaldaw. Kabayatan ti kawan ko iti sibay na.
Tulungan ako, Mamat. Ang mga baruanan. Tulungan ako, Ma. Diyos ko. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmat a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod natalged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apa nagsubli ka pala dito, Mirna? Saan aron ba nga imbatim dagiti anak ta evacuation center? Binilin ko mat da Jordan ken Lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mang yornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit kabalak da ito eh? Ay naagawa amkit di Dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Anya nga tanong bantayak langan to'y balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken nga rod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yan? Aging gaita. At da kayo pailangan dito evacuation center. Ay, awan nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaalmat nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga irimremedyo ni Dante no kasano ti panakatarimaan na. Dagiti anak mo, nanganda ka rin. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kasi ka, nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya ako, uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. At inapoy kong masita dita. At napay tinapay kong dos. Agyaman ako na, uncle. No apay mat ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin Dante. Kita mita, kastao na rigat yun. Ni uncle mat. Pagnumat saan ka day? Oraon bagyo, talaga marigatan kayo. Imbaglaangan.
Tanasingpot kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela. Nga ure awan piman balon da kwarta. Banag apagyamyamanak unay, Uncle. Ano ka sa numa nga main? May salay nga prosta asawam. Damdama masikog ka man. Ala ni Uncle Mat. Sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang amin na makakikita itirigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Pakanamot lang dagit apukok. No kahit dapat timangan. ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iji talon. Iso ang mapanak mo't iji baybay. Tap na agkalap. Anya, apay no agin nanaka matlakay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo. Tap na mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas kan nga agdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaam mo lakay. Agan anad ka nga roduan. Win, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagiti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Una nang, Nilani ngay, nakariing ka din. agdigdigo sa nana nang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan yung kanilani. At to'y matibalon dagiti daddo mapay akakabsat mo. Anusan da pay lang ti agsida iti bukayo. Una nang, Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? una nang. Sikapay lang ti makamu kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sa paak ngamin ti mapan iti ayan damadam Marta. Iti kasta, masapa akmet amakalaba. Di kagdanag nanang. Siya kung timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Buwan nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka. Tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kumapagsasangwan tayo mo. Buwan nga raw da. Kasano? Dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may sa. Saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit pa'y kit di dagiti duwang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikkantamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta bakit? Wan, gamkurang latamat. Kasan kat naganudamat ngamin. Urado da, ta nagsisingpit da. Naggagagat da pa'y. Dakkel akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, sanda na ibarkada akas kadagiti daduma. Di damo ti agbulakbol. Ti may sapay apang panunutag. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asanta ang mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadan. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatanalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mo po. Tumulong akpay kadananang kentatang lolo. Itekasta, makaurunong kami. Naibagada ka din. Asan ka pa'y lang asumrek iti kuleyaw? Uwan lolo, ket maawatak day ta. Nang runa, ket adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di titay tapo. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iswa talaga. Amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planuin yun to na imbag no kasano tag pamilya. Wag?
Wan lola, laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagad na ng kantatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang, tamasapul ti panagsalukag. Pudno una day tapok. Iso ngayon tundumteng to day takong daway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagito pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmata na gustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launay insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada ngamin baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat negosyo day ta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na, agbirbiro kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok ti computer. Ora siya kanti, kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasayaat nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ako na dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya matante. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami nanang. Nagdanton kwartami. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpit kami, iti ayan da, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpet kan aggagagat kayo kumaiti ayan ni Antiyo nga amor, wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng una ya. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada kasti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yung tunay tahinton kabalan yon. Kano talaga akasapulan. Tano ita. Ano sa nyo pa ilang no niya tiyada ha? Kas kunana iti Tagalog. Matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Tatang, laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, di yo kumaliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kuana. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Andi, Atoy inggatangan kayo iti baro a pantalon kung t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin kada kayo, Auntie. Nagtaktak kayo pa laging mata. Ado madagitin inted nyo. Abado manipod kadagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga agipawpawit kayo iti probinsya, agad-adal kayo pa'y. Wan, Auntie. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. No makaturpos kami nga agadal. Numakadal kami ton. Madan kami tumatan iti nasayata masakbayan, auntie.
Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkelyo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan a sursuroten nyo iti agdama. Leha, kasano nga eh? Inton bigaten ti flight ko nga agpa-Dubai. Huwag nga ron ba, no? Ay, kasla kaano lang, idubing tayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At pa yan natalagid at trabaho ta. Huwag nga ron ating ko. Malaksit iti na ita. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer shop. Makunak, nga orekas kasano? Makalunglong ang tayo maten iti kinarigat ti biyag. Huwag manaw, ngam, masapol nagsalugag talagta. Ngamin, adupet ti pagad-adalan ta manaw. Wala, iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso sikapay lati makaam mo dito, Iwan? Hun ka di manaw, di ka madalagan. Nasa mabuting kamay ti negosyo tayo. Meron na bakit? Apay ka di lakay. Intun bigaten ti isa sangpet dagiti anak ta manipod syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahan no kasta bakit? Ay, katsi kangay, naisaganam ka din dagiti kunam ama party para iti isa sangpet da. Wen inukod kun tay talwa kalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wen ay, kas nakaano laag daydi. Pirmi arigat ti pamilya tayo. Ngam ita, nakaanal da aminan. Wen nga rod. Ay, tiamok iday, kaya di tayo na mapagadal. Hanggang ay professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wen karod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day ta bakit? Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo ulay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot na tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng lang nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo ngorod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F, kasla sa anak paylaang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakgelak ang mangibaga adi adal aminan nga anak ko. At daan da amin itinatalged at trabaho nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan.
Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna. Awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudi ket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko pasig pay alalaki dagiti tallo akakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagararam kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay idisin murutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa akasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka tamapantag tugo iti salunan kasinsin. Anya nga di aramidin ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay, kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaang numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay ta adda silaw. Madidito ita nasipngat. Ay na, amo matadyak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, adu ti babbaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Isu nga umay kan taagkuyog ta kasinsin. Mabainak kasinsin. Awan rumbang apagbainam takuyugan kakit nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka dagiti babbaros dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di matama-amuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakat agkatawanan talaang. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay?
Di ta kabangi-bang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak matla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kunak. Ay, kuha. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baruak pa'y mat. Mabalin ka di amaalat ti cellphone number mo? When no ti Facebook account mo? Mabalin Ieg mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat din ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa ka sa rita ni tatang ko. Ha? Ne, apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak mo Nalabit kaya't nakakasarita. Adalang siguro kaya't nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak namin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaam mo kan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Hindi ta kabangibang nga ili, tata. Ar-armam ni Rosalia nga anak ko. Uwan, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Uwan, tata. 100%. Singgalak pa'y. Hanyaga iti tarabahom. Kwa. May saaklang anano mo aman nalon, tata. Nga madumot ti kabalak nga ramidan. Kas kumay ti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumpat ka, dagaos. Tapno amok, no adda, no awan. Di ka agsarimadang tita. Adda ka di baka. Wanunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngamuray no kasta. Napod no ti panagayat ko idanak yo. Ay, pasensya kan. Gamang sapor ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro at ulang barok? Nalawag mo timbagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mangsapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas mo't tikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak, Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem ko mamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adupay sa o, Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka? Ajak kayat dayay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti baki asawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y met nga roda babae. Iso a masapol nga roda pilyak ti umdok para kenkwada. Ti kayat kao. Katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Ada. Tada kayat ko apakiasawaan na. Daimbag dayay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di namat ay ayatan. Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Ti agbalin na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia. Napanak na kidate, tatang. Ijay. Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel? Wan
Sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko nam? Wan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kami. Oh, talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka. Di mo ak-aklunan da jay Miguel. Ha? Sinaam da jay lalaki. Tawan tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo nakasken kwa na. Oray manalon laang tanagagatmat. Kan maysa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat jay baknang kinagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka ada pintas ti masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tatang. Ay, sana mabalin. Sinaam da jay Miguel. Tada pangyasawaakan ka. Anya? Mayat da jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakda kamatin niyo, tatang? Basta. Ikuyog kumto dito'y balay. Tapno makapagam-am mo kayaw. Sino ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano? Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam ken kuana, ngam awan mat may pakitam. Kunkunam sa laeng mat nga adda, tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga road. Kuyugag to dito'y balay, apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita, iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito'y balay. Anya trabaho na aya? Negosyante. Di ko sipay Anya? Ne, nakamamuam ngay mat iti day talakay. Ay, basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baruday tatao? Ay, katwain. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang? Ay, siyempre Ireto kaya mo't iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo ta sigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nagkakaida, Tanay? Saan kayo pa'y nagkalay sa baraw? Uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak mat lukwan ni Rosalia. Baro akmat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalaysa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ne, taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin? Ada ka no lang kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Isu lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Isu ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam day taa kada angkel ka ni auntie kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam, talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribukan ak ngarudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel kasinsin. Ibagam ken kuana ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa'y rumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat?
Ni Miguel laang ti ay ayatek. Iso laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan man na natangkan ti ulom? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang, Napipiyada jay ta negosyante. Ado ti kwartada. At apay balay kan kutsina. Ha? Isaw ti dimtad. Makitam ti kutsina. Oh, nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. ha? Mala, umay ka, tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlaang iti oras nga umayag pasyad dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siyak ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Di ka tungtungan nga dita, makiamamukan akin ni Sir Richard. Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Jak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin dayjay. Ay, uwan, sir. Sige, tulungan da ka na abang ibaba. Anya kameten lakay. Lakay met gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Agtal na ka, Bansilya. Saan mo't nga iso ti lakay, Laklakayak mo't pimanak nga adayak. Ken oray lakay, tamats manimay. Feliciano, Ananwam ti ubeng, nulusok mo ti bulsa na, alaman? wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siyak ti makambaw. Rosalia, apay ngay may ka dito dagos ko? Kuha, Miguel. Pastor ka na kumapay, pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, dyan kaya ti agawid. Anya? Sino ti Dinta? Miguel, sweetheart. Sino ti Dinta? Kunak. Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sa balay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rudon ditoy. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, denggan na kumapay. Pangasim, agpalawagag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nanang. Nagpaili tayo agsapa, di pa'y simbang pet. Amagan lupaawi dan dayjay. Apay ka di anak ko, kasaritak. Tay banganan iti dayjay a Richard, tay kasana ko nana. Anya, ne, kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Agkasar kayon. Kan may sa, di mat ada ni Miguel anobium. Awanan nanang, nagsina kamin. Anya, ne, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kwa na ti imbagak nanang. Agyaman ak. Takinayat nak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante ka tagin inayat ta. Kan, gwapo ka mahit nga oray lumakay kan.
Agyaman na kiti panangapresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di ka danag, ited ko amin na kidawam. Basta manukot ka, amakiten na kanyak. Agkasarta pa'y sa tanto agdan na, Richard. Ha? Agkasarta pa'y kunak. Iti kasta, mabindisyonan mo at ti panagdan nata. Kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipon. Ngam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit di tao manukot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadtan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakunaynay ko iti biyag. Ngamno kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy, kat idinagawid ti babae, nagsinublian damat laeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agibalas. Iso ang nagdarasudusak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko at talagan ti paikalay sa idiken kwa na. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para itipan na kaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngam di ka maawanan itinamnama. Ubing kapaymat, luktam ti pusom nga agayat manan. Di mo pa idaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak matunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.